Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi masa sebelum beliau lahir, waktu itu terjadi di istana itu kan masalah, ada sedikit kekhawatiran. Waktu itu masa itu zaman datu beliau kan Sultan Sulaiman. Jadi kan Pangeran Hidayatullah bin Pangeran Abdurrahman bin Sultan Adam bin Sultan Sulaiman. Jadi masa itu kan pewaris tahta Kesultanan Banjar. Waktu zaman Sultan Sulaiman itu kan beliau tuh sudah memikirkan masa depan Kesultanan Banjar yang akan datang. Jadi beliau itu kan memang didampingi oleh Khalifah Penghulu Besar Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Mungkin dari istilahnya tuh mungkin dari Datu Kelampaian mungkin ada isyarat apa. Jadi Datu itu sudah memikirkan, karena kan penerus beliau itu kan kalau Sultan Adam sudah dewasa kan waktu itu. Kan cucu beliau penerusnya sudah Sultan Abdurrahman kan sudah dewasa kan. Sudah hampir berumur ya sudah 25 tahun. Jadi kan penerusnya itu kan kebetulan waktu itu penerus beliau itu kan Datu ayah beliau itu kan Pangeran Abdurrahman. Beliau itu kan belum sultan muda waktu itu. Jadi Datu Pangeran Abdurrahman ini, ayah Pangeran Hidayatullah ini kan menikah dengan Ratu Salmiah. Ratu Salmiah itu kan dinikahkan oleh Datuk Sultan Sulaiman juga kan, istilahnya menikahkan cucu dan cucunya juga kan, untuk pewaris tahta baik dari penerus beliau Datuk Sultan Adam, Pangeran Abdurrahman, Pangeran Hidayatullah. Jadi Datuk Sultan Sulaiman itu sudah memikirkan masa depan pewaris tahta Kesultanan Banjar. Jadi waktu itu kan pernikahan antara Pangeran Abdurrahman atau Sultan Muda Abdurrahman itu bapak ayah Pangeran Hidayatullah itu menikah dengan Ratu Salmiah, itu adik Pangeran Antasari, melahirkan seorang putra. Itulah pewaris tahta yang pertama. Tapi istilahnya tuh pewaris tahta ini meninggal. Jadi kan waktu itu Pangeran Abdurrahman dinikahkan pertama itu oleh kakek beliau Sultan Sulaiman. Pangeran Abdurrahman menikahi Ratu Salmiah. Ratu Salmiah ini waktu melahirkan beliau meninggal. Lahir seorang putra diberi nama Pangeran Rahmadillah. Hasil perkawinan Pangeran Abdurrahman dan Ratu Salmiah, adik Pangeran Antasari. Masih sepupu dua kali. Jadi pewaris tahta itu sebenarnya itu Pangeran Rahmadillah. Jadi waktu itu kan ibunya meninggal waktu melahirkan. Jadi Pangeran Rahmadillah ini dirawat oleh nenek beliau, yaitu Datu Hadijah. Datu Hadijah itu mama Ratu Salmiah atau mama Pangeran Antasari. Tapi kan kelihatannya belum cukup bulan lah. Jadi beliau tuh umur 3 bulan meninggal juga. Jadi istilahnya tuh Datu Abdurrahman atau Pangeran Abdurrahman, abah Pangeran Hidayatullah ini menikah dengan selir ya Nyai Aminah. Nyai Aminah tuh orang Tionghoa di Banjarmasin. Ada yang menyebut memang turunan ada dari Dayak atau dari yang kita tahu Ratu Aminah itu dari Banjarmasin. Tapi sudah Islam, sudah berapa turunan memang orang Banjar juga sudah. Jadi waktu dinikahkan itu sama Nyai Aminah itu kan, itu waktu itu yang menikahkan itu memang Sultan Sulaiman lagi kan, soalnya ini mencari pewaris tahta kan. Jadi dinikahkan dengan Nyai Aminah, melahirkan Pangeran Tamjidillah. Jadi itu putra kedua dari Datu Pangeran Abdurrahman, abah Pangeran Hidayatullah. Jadi karena kemulut itu kan di istana ini istilahnya bahwa ini ada yang kurang
karena dari selir kan lahirnya. Iya. Lalu kan Datu Sultan Sulaiman ini kan Datu kan istilahnya, cuma kan menikahkan cucu kan Pangeran Abdurrahman. Jadi beliau itu kan memikirkan mungkin akan terjadi nanti akan datang, mungkin terjadi macam-macam lah. Jadi beliau ini kan berisini apa istilahnya tuh, kalau orang Wahini itu memikirkan akan datang tuh ini segera berdauran lah istilahnya. Jadi iya, jadi beliau kan mencari, memang turunan beliau itu yang pewaris tahta ini memang darah biru. Darah biru tuh baik dari bapak pangeran, istilahnya ibu ratu kan. Jadi kan waktu itu Datu Sultan Sulaiman itu istilahnya mengumpulkan keluarga besar, anak cucu beliau kan, karena anak cucu beliau ini kan raja-raja wilayah untuk kita Kesultanan Banjar, karena kan anak-anak beliau, anak Sultan Sulaiman ini kan raja-raja wilayah, istilahnya bupati-bupati. Jadi kan beliau kan sultannya kan, dan digantikan Sultan Adam, dan adik-adik Sultan Adam tetap bupati-bupati seluruh benua ini kan. Jadi beliau mengumpulkan itu, beliau mengumpulkan anak cucu beliau dan berencana menikahkan Pangeran Abdurrahman atau Datu Sultan Abdurrahman, ayah dari Pangeran Hidayatullah ini mau dinikahkan dengan seorang sepupunya juga kan, yaitu kan Ratu Siti. Ratu Siti itu bin Pangeran Husin Mangkubumi bin Sultan Sulaiman. Jadi kalau Pangeran Abdurrahman bin Sultan Adam bin Sultan Sulaiman, jadi kan sepupu sekali kan dinikahkan, karena ayah sama ayah bersaudara. Jadi waktu Sultan Sulaiman itu menikahkan Pangeran Abdurrahman dengan Ratu Siti, itu disaksikan pembesar-pembesar istana, dan beliau itu mengeluarkan fatwa, jika lahir dari hasil perkawinan cucuku Abdurrahman dan cucuku Siti, maka itu pewaris tahta Kesultanan Banjar. Nah, jadi itu kan waktu itu kan sudah fatwa Sidin, bahkan tuh ada surat dari Sidin tuh. Jadi kan istilahnya tuh memang wasiat Sidin, itu berbentuk wasiat kan. Jadi alhamdulillah waktu itu sepakat keluarga memang istilahnya harus darah biru. Jadi istilahnya pengganti Sidin Sultan Adam Abdurrahman Hidayatullah kan, sebelum Datu lahir kan istilahnya. Cuma dari cucu sudah ada gitu. Jadi khawatir itu lantaran lahir anak dari selir kan. Jadi waktu itu, jadi Sultan Sulaiman itu dengan segera menikahkan cucu beliau, yaitu Pangeran Abdurrahman dan Ratu Siti. Tapi beliau menyewakan Abdurrahman dan Siti. Jadi waktu itu kurang lebih di bulan waktu itu, catatan itu kan ada dalam buku. Jadi waktu sih menikahkan itu Rabiul Akhir, antara Rabiul Awal Rabiul Akhir tuh beliau menikahkan cucu beliau berdua itu kan, antara Pangeran Abdurrahman dan Ratu Siti. Jadi waktu kurun lewat berapa lama kan, berapa bulan, akhirnya kan lahirlah seorang Pangeran Hidayatullah. Jadi Datu Pangeran Hidayatullah itu lahir di Istana Kesultanan Banjar di Keraton, di tempat rumah ibunya. Jadi ibu Datu Pangeran Hidayatullah itu kan Ratu Siti itu ayahnya itu kan Pangeran Husin Mangkubumi. Beliau tuh kan Mangkubumi kerajaan bertempat di Istana Keraton, sedangkan Sultan Sulaiman itu kan ayah beliau kan bertempat sudah di Karangintan waktu itu kan. Jadi istilahnya kelahiran Datu Hidayatullah ini di Istana Kesultanan Banjar di Keraton. Yang istana yang seterusnya kan pindah ke Karangintan. Jadi beliau itu kan lahir di Keraton, itu bekas rumah beliau masih ada di sana kan, istilahnya itu makam kakek beliau juga ada kan di sampingnya.
Jadi beliau tuh lahir di Keraton Bumi Kencana, di Keraton Martapura. Jadi waktu lahir itu kan beliau itu lahir itu pada malam Jumat 17 Safar 1239 Hijriah. Jadi itu malam Jumat, tapi kita belum tahu catatan itu nasionalnya tanggal berapa itulah. Jadi kita tahunya tulisan itu kan misalnya bulan Safar gitu, ada lahir beliau di Istana Bumi Kencana di Keraton. Nah kemudian tadi yang misalkan terjadi perselisihan kan setelah datangnya Belanda kan, dari Belanda kan menghendaki Pangeran Tamjid kan rasanya dalam sejarah itu. Oh itu setelah dewasa kan. Setelah dewasa itu ya. Gimana ceritanya sampai perpecahan sampai akhir terjadi perang Banjar sampai akhirnya. Itu gimana ceritanya? Jadi kan memang setelah kelahiran Datu Pangeran Hidayatullah, jadi kelahiran Datu Sultan Hidayatullah itu memang dulunya karena ada masalah dengan kakak beliau kan. Setelah dewasa kan itu adanya istilahnya ada perselisihan itu kan dipengaruhi dari Belanda kan istilahnya. Jadi kalau Datu Hidayatullah itu memang dari sejak kecil beliau itu kan sudah dididiknya memang kan calon pengganti kan, dari umur 3 tahun sudah ada didikan sampai umur 5 tahun. Itu banyak guru-guru beliau di catatan buku, ada istilahnya sejarah Datu Hidayatullah dari anak cucu dari kita, dari cerita turun temurun langsung anak cucu beliau. Karena Datu Pangeran Hidayatullah itu kan waktu beliau dibuang tuh umur 42 tahun. Jadi di buangan itu umur Sidin 43 tahun, jadi lawas di buangan. Jadi Datu Hidayatullah itu kan umur Sidin kan 85 tahun. 50 tahun. Jadi sini di buangan tuh 43 tahun tuh Sidin bekesah. Lawan anak cucu Sidin, anak cucu banyak yang namun ini kan anak cucu. Namun jadi Sidin bekesah masalah yang terjadi antara perselisihan. Jadi kan waktu itu kan sesudah dewasa memang Datu Hidayatullah nih Sidin ini kan istilahnya memasyarakat. Sidin berkawanan model kayak orang biasa, memang kan waktu zaman beliau itu kan istilahnya anak cucu Datu Kelampaian Syekh Muhammad Arsad ini kan luar biasa. Beliau kan namanya anak cucu Sidin yang ada di istana ini kan, baik itu Khalifah, Mufti, Qodhi, Pangulu dan guru-guru istilahnya yang mengaji apa itu kan rata-rata anak cucu Datu Kelampaian, Datu Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Jadi beliau ini dekat dengan guru beliau tuh istilahnya menguasai kitab-kitab agama, memang calon sultan kan istilahnya. Jadi beliau tuh memang kalau kita istilahnya kalau calon sultan Banjar itu memang kan namanya sultan itu kan orang harus menguasai berbidang ilmu apa aja istilahnya kan sultan mengambil keputusan nantinya kada sembarangan kan kita. Jadi istilahnya Datu Sultan itu gurunya luar biasa. Itu ada kita punya manakib beliau, guru-guru beliau dari umur 10 tahun sampai beliau umur 30 tahun guru-guru beliau itu ada. Bahkan ada catatan dari guru-guru beliau gitu nah, bahwa beliau belajar kitab ini belajar ilmu perang, belajar ilmu silat. Jadi istilahnya Datu Hidayatullah itu lengkap. Karena berbeda dengan Pangeran Tamjid. Ya kan beliau tuh kan memang istilahnya tuh memang sudah istilahnya direncanakan ya. Jadi kan oleh Datu waktu beliau lahir itu Datuk beliau yang mengawinkan itu kan mengawinkan abah beliau kan istilahnya Pangeran Abdurrahman dengan Ratu Siti itu. Datu Sultan Sulaiman itu kan masih belum wafat, masih hidup. Jadi Sidin itu kan Datu Sultan Sulaiman waktu lahir Datu Hidayatullah tuh masih kurang lebih berapa itu kan kurang lebih setahun 3 bulan lah, setahun 3 bulan lagi, setahun 3 bulan masih ada beliau tuh masih lagi
masih menamuni waktu Datu Hidayatullah lahir itu. Nah, masa Datu Sultan Sulaiman menamuni itu, Datu Sultan Sulaiman itu kan mengulaskan surat istilahnya wasiat. Jadi surat wasiat itu bentuk masalah terah Kesultanan Banjar. Jadi beliau itu kan menyebutkan di dalam wasiat ini, ini dari Sultan Sulaiman. Jadi kan ini panjang artinya. Jadi yang jelas di sini kan gantiku Adam, ganti Adam, Abdurrahman, ganti Abdurrahman, buyutku Hidayatullah. Jadi kan jelas nih, ini surat dari Sultan Sulaiman. Jadi ini pegangan Datu Hidayatullah bahwa Sidin itu bukan istilahnya kehendak Sidin, memang dipilih dari Datu Sidin Sultan Sulaiman, meneruskan Adam diteruskan Abdurrahman teruskan Hidayatullah buyutku. Nah, jadi kan surat bahari ini surat asli dari dari Datu Sultan Sulaiman waktu beliau tuh berwasiat, bahkan ada surat menikahkan Pangeran Abdurrahman dan Ratu Siti Abah lawan mama Pangeran Hidayatullah. Jadi masalah pertentangan antara Datu Hidayatullah dengan Pangeran Tamjid itu memang istilahnya diadu domba Belanda aja istilahnya. Jadi itu istilahnya tuh bukan kecemburuan apa pun ada, memang diadu domba Belanda karena kan Datu Tamjid itu kakak dari Datu Hidayatullah kan, memang kan yang pantas naik tuh memang kakak. Cuma kan dari Datu beli Sidin kan sudah malu kan mencari darah biru asli kita orang Banjar. Jadi istilahnya karena Datu Pangeran Tamjid itu kan mama dari orang Cina kan, aslinya orang nomor 2 lah. Tapi oleh Belanda kan dipengaruhi beliau, akhirnya kan istilahnya tuh beliau tuh menurut aja gitu nah. Cuma akhirnya kan beliau tuh kan waktu akhirnya sadar juga kan, akhirnya alhamdulillah karena itu sudah yang orang tua bahari kan istilahnya, jadi kan akhirnya bagus aja gitu nah itu bang. Jadi masalah itu kan beredar tuh kan kalau sejarah buku versi Belanda, kementerian yang mana mengambil apa di Belanda kan memang dipadahkan menyerah kan gitu anehnya. Jadi Datu Hidayatullah itu sebelum beliau itu ditangkap Datu itu kan beliau tuh sudah berunding lawan panglima perang Sidin. Ada Datu Pangeran Antasari, Datu Demang Lehman, Pangeran Amatullah, Datu Jalil, itu kan beliau tuh sudah berunding. Memang kan istilahnya tuh beliau ini terpisah dengan mama Sidin, bahkan lawan bini Sidin karena kan berpencar waktu istilah perang tuh kan. Jadi mama Datu Hidayatullah ini kan memegang ada stempel kerajaan dan cap kerajaan utas Sidin. Jadi kan istilahnya tuh dari surat yang dikarang oleh Belanda itu kan, itu surat itu dicap stempel mama Sidin, bahkan itu kan istilahnya orang kepercayaan Sidin. Jadi kan dipadahkan mama Sidin garing istilahnya kan hendak berdapat tunggu di tempat yang biasa juga kita perjanjian. Cuma kan istilahnya tuh surat itu ternyata dikarang, cuma stempel mama Sidin kan orang luar biasa loh kuitan taatnya istilahnya tuh. Jadi melihat itu stempel mama, jadi beliau ini cuma ada firasat. Jadi di buku sejarah Datu itu kan Sidin Mukesa itu memang ada firasat sudah bahwa Sidin bila terjadi apa-apa lawan aku, Sidin sudah banu lawan Datu Pangeran Antasari, lawan Datu Demang Lehman, aku Sidin hendak menuruni mendapati mamaku ke bawah. Sidin nyampe ke bawah aja. Sidin karena Sidin dari gunung kan, aku hendak mendapati mamaku bawah. Abang kan dapat surat dari mama, jadi kan istilahnya surat mamaku bujur kah ini ada, soalnya nomor nulis ini orang kepercayaan Sidin, capnya cap mama,
Jadi kan semama ya kan kurang sehat lah. Jadi Sidin tuh sudah ada firasat. Jadi waktu itu kan Sidin tuh mengumpulkan panglima Sidin tuh banyak, hampir 1000. Ada gohanya spesial nomor 1000. Tuh gohanya tuh daerah Tanah Bumbu sana. Jadi waktu Sidin menerima surat tuh, Sidin tuh di Tanah Bumbu. Jadi Sidin tuh kurang lebih 2 hari 2 malam Sidin tuh. Waktu itu Sidin sudah Karangintang naik ke Riam Kiwa, Riam kanan, Riam Kiwa naik ke Tanah Bumbu. Jadi Sidin menerima tuh memang istilahnya utusan memang ya kita trik sandi Sidin kemudiannya nanti. Cuma yang istilah yang berkhianat itu yang penulis itu kan istilahnya kita anak cucu Sidin tahu siapa yang menulis itu. Jadi kan memang anak cucunya memang pengkhianat gitu. Iya. Tahu aja kita itu nih. Jadi istilahnya Sidin tuh dikhianati. Jadi waktu Sidin tuh turun tuh dari Tanah Bumbu turun ke istilahnya ke Peramasan turun ke Riam Kiwa. Sidin tuh kan belanting waktu Sidin hendak turun tuh sudah berfirasat. Cuma anak buah Sidin ini tetap mengawal tanpa sepengetahuan Sidin. Ya cuma jauh. Sidin kan memang Sidin untuk menjaga apa-apa Sidin tuh Sidin jangan mengkawal, jangan digiringi juga. Sidin sudah berwasiat seandainya terjadi apa-apa aku Sidin teruskan perjuanganku. Jadi Datu Hidayatullah itu turun dari Tanah Bumbu terus ke Peramasan, terus ke Riam Kiwa, kan daerah Mangkauk, Pengaron. Beliau itu kan belanting aja. Sidin belanting berakit berdua Ading Sidin Pangeran Abdullah. Jadi kan Sidin ini anak berdapatan tuh lawan mama Sidin ini kan daerah Mataraman ini kan menyebarang teh nona. Mataraman tambus Pematang ini kan tambus Lok Gabang, memang situ kan anuan Sidin kan ya benteng pertahanan Sidin. Jadi waktu Sidin sampai Pengaron turun ke Mataraman, di Mataraman itu beliau Sidin tuh Datu tuh disergap di Tanah Banyu tuh. Datu tuh berakit lawan Ading Sidin Pangeran Abdullah berakit. Jadi Datu ini istilahnya padahal menyerah sampai ke Madura tuh ada gitu kisahnya. Beliau ini kan disergap di Mataraman tuh ada ngarannya Kampung Bamban Berdarah di pinggir Banyu tuh banyak Bamban. Jadi sejarah Kampung Bamban Berdarah tuh waktu Datu disergap tuh Datu tuh ditembaki ada yang memanah, ada yang menumpak. Cuma alhamdulillah Sidin selamat gitu nah. Ading Sidin yang gugur. Pangeran Abdullah tuh banyak luka di awak Sidin. Jadi Ading Sidin nih Pangeran Abdullah nih waktu itu masih luka-luka, lalu Sidin mendarat ke Tabing tuh banyak Bamban ayah ke kita apa ya model iya Bamban kita kan nyambut Banjar Bamban tuh. Jadi Bamban itu banyak ya kebun Bamban lah modelnya. Jadi di Bamban situ banyak berdarah-darah, bekas darah Ading Sidin tuh diangkat Sidin kan. Jadi kampungnya tuh ini ya Kampung Bamban Berdarah. Jadi itu waktu Sidin ke pinggir mengangkat Ading Sidin, nah disitulah Sidin disergap. Jadi waktu disergap tuh Sidin istilahnya karena perlawanan lagi ya pada menyerah. Padahal Sidin belum karena menyerahkan ke diri ke residen, kada ada itu. Jadi Sidin tuh kan disergap di Bamban Berdarah, daerah Mataraman tuh. Mataraman kan ke Matapura parak lagi anunya sedikit aja setengah hari berjokong sampai ada sampai. Jadi disergap situ Datu ini dibawa. Jadi dalam perjalanan tuh Ading Sidin meninggal. Ading Sidin Pangeran Abdullah dan Sidin minta lawan Presiden Belanda, lawan pengkhianat mengkhianati Sidin ini. Sidin bawa adingku ke Matapura, makamkan di pemakaman abahku di rumahku. Jadi kan istilahnya itu Sidin tuh turun ke Matapura itu pakaian Sidin itu pakaian menyamar, pakaian petani aja betul purun sama aja Ading Sidin. Jadi setelah dia sampai ke Matapura mau urus jenazah Ading Sidin, memang istilahnya ada kelonggaran ya Belanda istilahnya. Cuma Sidin kan berduka kan Ading meninggalnya karena terdapat mama kada. Nah kan istilahnya jadi sesudah Sidin sampai
ke Matapura, pemakaman Sidin ditahan Belanda, dan setelah itu kan Sidin didapatkan Belanda oleh Mama Sidin. Lalu di situ kan kenapa Mama Sidin belum tahu lagi bahwa anak Sidin meninggal juga kan, Abdurrahman kan tahu. Jadi Sidin takajut kenapa Ikem akan turun ke Matapura. Aku kan udah menyuruh turun. Nah disitulah Sidin bujur Sidin firasatku. Artinya aku dihianati. Kita kan tahu siapa pengkhianat itu kan, memang orang kepercayaan Sidin ya kan adanya. Cuma dari segi anunya tak, karena tergiur oleh Belanda kan, istana memang dikuasai Belanda, mungkin ya nyaman di istana kira-kira istilahnya. Lalu istilahnya itu, jadi istilahnya tuh Datu itu bukan menyerah. Sidin itu tertangkap. Sidin anak mendapat di Mama Sidin di Mataraman sesuai surat itu, karena tahu bang di situ disergap kurang. Jadi kan mau disergap di Matapura ketahuan orang istilahnya kan nyata menyerah. Ini kan di tengah lurung dihadang orang kan istilahnya disergap. Jadi kan itu sejarah tertangkapnya Sidin sampai di Matapura, didapatkan non Mama Sidin dipadahkan. Lalu Sidin kan diarak di alun-alun Matapura bahwa Pangeran Hidayatullah menyerah. Jadi kan orang nang kada tahu dikira menyerah. Kada tahu nang tertangkap. Nah di situ. Tapi kalau untuk panglima perang Sidin tahu kejadian itu. Datu Hidayatullah ini kan panglima perang Sidin 250. Itu nang sudah disumpah Sidin dengan Quran 30 juz karena ada harapan pengkhianat itu. Kita istilahnya tahu aja pengkhianat itu, apalagi dari jurid panglima perang ini kan masing-masing ada catatannya. Panglima perang ini musuhnya ini tahunya. Jadi kita istilahnya dari segi tuh siapa itu pejuang asli Banjar, siapa umpat Belanda kita tahu. Jadi istilahnya kada sembarangan. Jadi orang-orang yang terbuang melarikan diri Matapura lewat keluar Matapura berhadapan tuh memang yang kita perang saudara. Belandanya kada banyak juga, cuma diadunya. Nah, istilahnya kan di situ. Iya, jadi kan kita sejarah kita Banjar ini memang kalau versi Podatuan ini kita kada tahu apa-apa. Versi Podatuan ini sampai kalau Abah tuh sampai tahun aku lagi halus tuh tahun 80. Abah ini ya kan anak mengeluarkan sejarahnya masih diintimidasi orang. Anak mengeluarkan sejarah Podatuan ini kada kawa Abah nih. Soalnya istilahnya pejabat-pejabat yang terlibat ini memang banyak. Nah itu bang karena kalau dikisahkan tadi. Jadi di situ. Tapi kita istilahnya tuh kalau jurid panglima perang yang lain itu terserahnya. Kalau kita ini kan anak mendingini suasana kita nang dahulu sudah ya. Jadi nang akan datang mudahan bagus karena ada lagi istilahnya nang istilah diadu domba orang apa-apa tuh. Cuma kita mengkhawatirkan itu kan dari jurid panglima perang yang lain-lain tuh nah, yang dibuang, yang dibunuh apa tuh kan anak cucunya tuh kan istilahnya membekas istilahnya tuh nah. Jadi mudahan dengan istilahnya kada ada masalah gitu. Itu kan memang kendala yang paling antus di situ kita menghilangkan tuh nah adu domba Belanda bahari tuh nah. Jadi di situ memecah belahnya tuh luar biasa lawan kita ke Kesultanan Banjar ini. Jadi kalau kita mempelajari bujur-bujur istilahnya tuh istilahnya kita ini kan diadu domba karena istilahnya kekurangan macam-macamnya lah istilahnya. Nah di situ dong kita Masih atas keterangan panjang lebar. Kita tahu bahwa beliau memang tidak menyerahkan diri sebenarnya, tapi dijebak istilahnya. Dan kita memang mulai asal sudah diadu domba. Jadi perang ini bukan sebenarnya tidak perang Belanda aja, tapi memang sebenarnya perang saudara istilahnya. Jadi kan kisah itu kita dapat tuh langsung lawan Sidin. Sidin berkisah lawan Kai kita. Kai itu Pangeran Rum itu cucu Sidin pertama lahir di Cianjur. Sidin tuh serumah lawan Datu 25 tahun. Jadi Sidin tahu ujur kisah tuh ini dari Kaiku Sidin. Ya kan Kai Pangeran Rum itu kan Mama Sidin Ratu Bulan tuh laki Sidin Pangeran Jandrakusuma. Pangeran Jandrakusuma itu kan lawan Datu Hidayatullah sepupu, jadi menikahi kemanakan. Jadi Datu Bulan ini
melahirkan KAI Pangeran Rum itu cucu pertama yang lahir di Cianjur. Jadi Sidin itu kan lahirnya itu 18/6/27 karena waktu dibuang Mama Sidin tuh Ratu Bulan dan Datu Hidayatullah dan rombongan tuh Mama Sidin tuh mengandung sudah. Mengandung 4 bulan KAI Pangeran Rum. Jadi Sidin tuh cucu yang lahir pertama di Cianjur Pangeran Rum. Jadi Sidin tuh kan karena Datu Bulan ini istilahnya ditinggalkan laki tapi pisah umpat abah. Jadi Sidin melahirkan tuh tanpa ada laki Sidin kan abah KAI. Jadi istilahnya tuh Sidin serumah lawan Datu bang di kongsian di situ. Jadi kan KAI ini dirawat oleh KAI Sidin pulang kan Datu Pangeran Hidayatullah. Makanya KAI itu kan banyak sejarah Sidin tahu. Tapi selain KAI ini kan banyak panglima-panglima perang yang dibuang di Cianjur tuh banyak anak cucunya juga banyak di sana nih. Jadi tuh banyak kisah macam-macam. Cuma kita kan istilahnya tuh menengahi ya. Kalau nangan tuh sudah ya. Kalau bahagiannya tuh kelihatannya honok ini menuntut uji kita yang itu istilahnya sejarah pada tahun ini. Cuma kan bahagian itu kan kelihatannya membukukan sejarah tuh. Iya. Jadi kita kan dosah itu yang dulu sudah kita istilah ini kan kita kayak apa membangun Badunga kan gitu kan. Jangan ada anu lagi itu bang gitu. Kisah Datu mudah-mudahan dengan itu istilahnya tuh orang tahu bahwa Sidin tuh kada menyerah. Iya, itu yang penting. Iya. Itu insyaallah mudahan bagus. Terima kasih atas penjelasan. Ya, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.